Ke mau kata ki o me aki olonga ke tau tari ai whawhi whakalangi-langi. Pita Poasinia pea oku accompany mai ai whawhi whakalangi-langi e he mokopuna o e Palestini o e family tu o Senelahi. Ko Liona tu Ipoloto. Ke tā puha ai o tua o kone awhio i ha tau loto ngā. Tā pumoe la a ko unga whanua ko e uloa ki whā na ane momoi ai tuku whanua i pōono. Tā pu ki he pirinis kalauni tu pōto a ulu kālala mo prinsesi sinai takala tuku aho moho na whare. Tapu ke talawhekaulahi o tonga ki Australia, Prinsesi Angelica, latu fui peka halai walu mata aho, napua o kalani tuku aho. Tapu kia iloa sipu wailala mo hou eiki. Tapu ke whawhi whakalangi, whai whikau Pita Poasinia. Kai umaa ai kau taula e ki. Tapu kia katoa ki Pōono, moha matapure. Tapu ki he kere tupua, o e matakari, ke proko pe mo ngahi matakari, o e kakai tuku whanua o Australia. Tapu ki he tangatai whanua pe mo e whewhine i whanua o Tonga. O ku tau whakapaia he whanua murini. Pea ki he sola mo e bulangi. Pea talangata e te ki tau whai ki toa. Kai atakia te au ke whakatau lama ai whākua tongia. Maalari o aho koe ni koe hiki ai whailau o e whakawhetai. Mo e whakamalo ki he eiki o tua. I he tuku whanua na e whai e he oloa ki whā i Pōono. I he tahawalu tolu hiwa. Whakawhetai ai tāpuaki kua akusia e he tonga. Whakatawange ke tau mau hakatoanga whiawhia I he ahoni. For non-Tongan speakers, your host, Mr. Iloa Sipu Wailala, and members of the Tongan aristocracy. Our guest of honor, Reverend Pita Poasinia, distinguished guests, ladies and gentlemen, a great pleasure to compare the commemoration event of the Tuku Whanua at Pōono in 1839. A day of praising and thanksgiving to God the Almighty for the blessing that He gave to Tonga. We gathered here today to rejoice and celebrate. Last but not the least, I would like to acknowledge the Darug people, the traditional custodian of this land on which we held this function. I pay my respect for the elders of the past, present, and emerging. I hope you will enjoy our celebration today. Thank you. Te dau kamata ai polokalama. Ko ngai ni honou ai polokalama ai aho. Ko ngā ulua ki ko e lotu whakawhetai ki he eiki o tua. Ko ngai ni honoa ko e tau kātonga whiawhia pe ai tonga. Pea koe a kou kore ai ki he whaiwhikau. Piso pe piriami whaawi. Angarerei ka ke kāta ki mai. Whakahoko ai lotu. Pea mono tāpua ki I oi mea tokoni. Malo. Ki mua bea whai tau lotu kou tangoto bea tau tanga e whaloto nai bea whai manat meri e ki I whamiri nā tupu ai.
Pea o whiu lahi ki te au, ai whakaha ai whaifekau anau ne pehe, ko ki tau tolu ko e whamiri pia te ki tau tolu i he toto. Na tau ai bebe o whea e wheitu o tau nofu ai ka, a koe tonga te ki tau tolu, o tau hoko pe ko e whamiri. Ko iai whaifekau, ko whamalo atu, ko ngā koe ka venga malanga e ako. Ko e ki mutua koe ni ke whahat pe ke mausi i ila ki mutua atua koe ni. Ko e ki mutua e nia me he whungare kaka. E koe ko whine e ki me hala si pō, na pehe ke hala ari pateni, i roto ka mutua. E koe hingoa whaawi e te au, mai tō lahi nau pehe ko hea uhinga me, ko piso. Ko he whohau o Pentavalu whaawi. Ko tangata i ki whoki na e rai polisi. Ko tangata i ko nina e manako kono tae ka kai whaiwhika. Ko koe behe kai ke tokanga ki he tau ki e lau, te ke whetau laka le mo whaawi. Pea ko māloi mana ko ngai hapai e mea ko whakapuri whawhi. Ka ko ia ai ki tau loto. O tua koe mahu tamai i whahewane a whiona. Ko ki mau tōreni ko whanau. Ko ki whakatataha i mai he whia whawhawhakon. Mau whamalo ki a whiona ngā koe ngahi tāpua whawhawhakatope. Ke tāpua ki eo te mau tōru pe mau ngai whamiri tataha. Mau whamalo ki a whanau ngā koe whatataha i mai te mau tōru he whamiri tua sene e. Pe he ki mamala i he whia whakoroa koe. Ke mau kaunga whia, pe mo whamanatu a tuku whanua, na e whai he unoki whaa. Pe mau lawe monu ai, pe mau lawi a koe koroa, pe mau whawhitai e ki a whia. E o whio, mau whawhitai e ngā koe, ko mau lake e polo kalamā, ne whakahoko i whailotu a neu. Ko ngā he wholo me ngā hi ako naki, mo e rei nei whai ki a teki mau tō. Ke hoko ia ke aunga ka mau ngai mo ui, pia pehe ka mau ngai whamiri. Ma whamauloa ka ngā ngai whamiri ko tō pē, kupwhalawe ko tō pē, una o kau mai ke pō kalama koe. Kore ke whanari e tapua ki e te mau tōru e pehe ke rau tō. Ke ngā koe hivi, koe whakamata vela, koe whaifatongia he ahwa koe. Ma kore ke whanari ke hoko te beo tāpo ki. Anko lau maari e, o mautu i tō tupoona. Pea pehe ki ono whare. Pea pehe e ka whakawhunga whou ko tō bēna e whiri a neafi ke hoka te whaifatongia o le rei ai whuka e ngā ue. Ai kāinga tonga ko tō bē i tōnga pea pehe ki tō pure mai. Ma kore ke whina, ke hifo i wholau maari e ono whoi e tek mautu. Ke haa whainga whawhiwhia, na whainga whiohi te mau whai he aho koe. Ke hifo fo lau maari e ke mau whiohi e merino. Tāpua ki e tek mau tolu, ke aha taimi te mau whokatau ko mau ngahi aptata. Ke mau whokatau ko mau ngai mutu i whare, ke mau ngai whamiri. Pepehe ke ngai maunga kreska, to bea pongpong te mau kawat kia. Ma kore e whina, ke hanga tāpua ki e mea tukoni, ko teu teu i kurup tuo sene. Mai ngahi matawela ko tope. Ka tau amau inas, ke mau amau iwi, ngā wakai ngā ui hanga mai mimu. Ma kore ngai mea ni wafa sui kwais, ko ala ngā mau whamau ui. Amen. Whamalo heni ia pisope, William Whaaui. Whahau ai loto, pia mo e no tāpua ki ia mea tukoni. Te ukore ai pe i whainga maari e toi ni, ki he lea, taritari, kau whakawhe, kai a, ai kai ngā kotoa pe o tonga, o kutau lonu kui he whareni. E whakahoko ia e Palestini o e whamiri tu o Sene Lahi. Palestini pakilau la sike.
Kore ki u katapu ki awhio e taha mai i me tau roto. Tapu ki a kupoon koe tui o tonga. Tapu ki taine kuini nana spau ua. Tapu ki Princess Pure, Princessi Charlotte Piloletui. Tau mai whare hau mura. Ko tapu ene ki poe ki family tu a sene loa mai la. Aina whakatapu ki tangata o aho Kawhikau pita i riki pua. Ke hoko koe whaafe whakalangilangi i ono katoa ngati o i tuku whanua ki tō ilangi. Tapu ki he Kawhikau i sope o Harlot. Wa tapu ki he family tu ko do be. Ka daga ka deu ki u. Ko ho pa to ki ko no ni ba. O go fe fa fo nga e tu. Ai ho e ki o family tu i do ba ila. Ono tari si e fia ki mo tolu. Ke mo me amai ke tau fra fe fia. Ke tau katoa ngā, ai tuku whanua, na e whai he uraki whā, te koe whanau tama e huwhanga lupe, i he aho ua noa o Novema o Tawau Dōkiwa. Whakamore atu ki tonga eiki, o wei kai ki Australia ne whaki manu e woe kalawe wapu e. Karewa pe ha. Mo whakamore pe mahalo o whakai atu ki New Zealand. Whakai atu i Amerika. La mo whakai pe i tongana na wahi pe e karewa. Wheka watu ke nau whoki mai o hiko e nau e veo abu tutu. Koe manu pe uiloa i Australia ni, koe manu pe kaho. Te tuku pe ke tau ui pe. Tau ui pe. Pa tau hoko ko halofa, ke tau te heolo e wawa. Ke ilo e tonga o buiai a whaa te tonga. Koe ai, o weha kare vai i Australia. O wiloa tonga, e mea e ua, koe lotu moe ato. Koe whakafufua koe ki o tau tokolahi. Mo te walahi koe o i tau toke tāki lo sepa. O me i loa ai, o i loa ai a tonga i mamani ko toa i hana whakafufua i te walahi, mo te walahi tau. O tau parofisa. Na e langa i he tahavalu, walu ono mo fuku. Ai uraki whare māma i tonga. Langa i rei sa suusile nā. E tahavalu walu mo furu tupu, koe langa i whare māma ta. Langa i pure nā. Koe whare māma, kene wha māma ngia e ata mai i tonga.
Kana i gai fre mama i tutu atu wai. Koe kau whakamama, koe kau ngau i misinari ki tonga, koe fau taha atu pēni i Australia. Koe ai, whai whikau, i talikiri ki pua. Koe whaunta koe, o i ngā whamiri tū. I e ahoni, ko whakaironga i e tonga. Tohi ia historia. Tohi ia tohi mahina whakapureanga. Koe ahoni u kamatai. Aho malolo whakapureanga. Pea kamatai e ahoni u whai e peola u tua. Koe ahoi na e whaku ai e tu pōraki ai whonua. Te koe ki uilo au te hoki whatu whanua whō me te o ke lere mai moia. Ka taki o whenga tu ho whatu whanua ki pangai motu. Te pau te nau tari, te wakai maharu i hane ake a aki a nau. Ka pau e tai tari koe pangai motu, koe whenga atu ki late. Whenga atu. Kawa pangai motu e halau. Na whitu i lo kai e luha. Rea hoi ni nai hanga e tu pou. Ulat wha. O to o hake kere kere. Te toa e ni fura fura koe. E o tua, o wau fuaki atu, hoku kakai. Mo hoku kere kere, mo ki nau toru ko toa pe mui mai hau tu, hau tua. Ke whai mai mi langina, ono maru. A hori tau whakamanatu. Ai tu whanua na whai e tukuraki po wono. I he ako wanoa o Novema o ta watonua. Koe ai ku hae ta mea awha. Te tukuraki. Ko te tauhi pe ta koinanite. Whawhou e ta koinanite. A te tauha mo o tua. Pa ta tauhi. Ia mea nei whorwhora ke kōra ki o whai. Whamaro atu, e Palestini, o whamiri tō o sene. Palestini, Pakilau, Mexican, e lea, kantari o whakahoko. Te ukori hene ki tāmi ātā i mai hatau ki whoi whasi, lolo tonga, ai ilong mai mak mea toponi. Hatau tu hoko atu.
tamea. Tau wha malo ati tau ke sile, malo ati kia, tau aho. Te ukore nini ki he rotaha te nihanga o whakahoko. Aki historia no o tuku whanua. Ka taki mai, whakahoko ia i Sioeri mai lau. Malo mo ka taki, tari mai Sioeri mai lau. A short history of tuku whanua i Kowono will be given by Sioeri mai lau. Thank you. Kore ke u whanga he talamalu e whanua. Whatapu atu ki he tui o tonga, King Kowono. Ka koe hau toka, koe o tonga. Whatapu atu ki tahine kuini nana sipau u tuaho. Whatapu atu ki he Princess Pule, Princess Charlotte Mawhire o Pilolevu Tuita. Whatapu atu ki he Prince Kalauni, Prince Motoa Ukalala. Peke i whare o hao moe o fō. Whatapu atu ki he taki o e, ki he kautaki o e Puranga o Tonga. Whatapu atu ki a iloa Vailala. Peke i whanau mo e whangamupuna o Hawaii ki. Whatapu atu ki he hamala o Tonga. Katoa ki Pauono. Moha Matapuri. Whatapu atu ki a Reverend Peter Rikiriki Pua. Pehe ki si kau whai whakau. Pisope. Moha whakalunga tonga. Whatapu atu ki he Palestine. Moe poa te wahe ngā sene. Kaya taha mua ki he motua tuani. Ke tongia e tupe i he talanga fua ki he Polo Kalama e Palestini mo e whamini tua lo to sene. Pe neo mo e te masiwa hei kai tuku e waka kai whai haka kau. Pia moani e tala o kutua e mea whekau kau ku eiki ai whekau. I he Polo Kalamani o kutoa e tokanga e kina ai foki ai kakato o e tau e taha o hono whotu o e whamiri tu i sene. Pea i hene pehe, e ulawe atu ki hano ki historia no. Na e whotu ai tu a sene i a whakakaukau mo hataratala noa a hatoko wha. Whai whekau pita rikiriki pua, Dr. Reverend Apuila Lavulo, senista ai te molua mai lau. Ne ui ai ha whakataha i he aho tahataha o siulai ua noa. Pea whakatu mo whiri ai e komiti ko ia a sene o Palestine ai a Pakilau Lasike, pea toko ni a wahai whiwheka mo Samuela Fampo. Sekretari alua mai lau, toko ni ki ai a tope mawhileo. Tauhi paanga, veisi ni ala asalo, angi se mista ai. Nai toki ui ki mui a apai po tele, koe tauhi paanga, hiri ai mawahe atu, a wahai whiwheka, mo veisi ni ala asalo, mo se mista ai, o whakatu ai waa e taha o iloa, koe sene whakawha. Nai ngā aue ai tua sene i he kaweinga ko e ni. Ke whakafoki ai tonga ki he otua. O whakatatau ki hono whuaki ko ia i tupou uruaki a tonga i pouono ke malu me he otua. Poupou ke pureanga whakatui mo whakonistu tone. Pea mohono whaunga ke tui a hou eki pea moe kakai. Poupou ke pureanga i he lotu. Pea ki he nau ngahi tataki o mātuonga i he whaitutonu pea moe mooni. Nei ai whoke e ki i mea u whailonga pe peni wahe o kupehe mau poupou ki e whaiwhekau i he ene teke ko ia e hoko e aho tuku whanua ko ha aho maroro whawhanua
i he pure anga Talu me hono whakatu, o e whamiri tua sene, o au mai ki a honi, o ave he tua sene, ki a ronga tonga, ai konteina e taha, mo e ngahi kuha mea kai e tolu, i e ngahi kua tatakitaha. Ne whakahoko foki mo e ngahi whiohi anga lotu, mo whakawhetai, mo whakawhiohi. Ko e awarisi o kulanga hake, he toko ua ngeau tukulahi, ai kakai na nausi i lama mai ki he whiohi anga. Aia, o hono wha eni, o kutau whakahoko ko eni, whakataha mo no wha manatu ai, ai tau e taha, o e tū a sene. Whakataha pia mo e hoko ko ia, ai tuku whanua, o ha aho malolo, whawhanua o tonga. O sponsor atu foki mei sene, ai taha o polokanga mai reitio, ai whaiwhekau, ai au whakahoko ia, e he Te Aupa Brothers. Ahoni, ko fusifuka, ai whamiri tua sene, i he aho mahuinga, wha historia koeni, koi aho ai kuna. Ia ko tau te kaki, ai lang ko toa ki he otua o koa ana, ai lelei ko toa pe. Tungo ke uhoko atu, ki he konga hono ua, ka ko whaamu ke uto'o pe hangahi konga o i historia, aia ko e hala whanonga nai o i tuku whanua, ke whakailongai aki, he mahu inga o i ahani. Ia taha fitu noa ne tū tai a Captain Cook. Nā ne makai ke whakawhaofa i nofo ai tonga, te moi urunga lelei ai kakai, pia ne hui ai a tonga, koi otumotu ang awha, the Friendly Islands. Ia taha fitu hiwa, ne kamatai hanga i taulahi, whaloto whanua, pia fuoloa whoku. Ne tupu e ni me hono whapongi ko ia o tuku aho, o tui kanok polu. I he tawalu o ua, ne tuuta ia whaiwhikau misinare. Ka koe uhi koe tau, ne whoki le waia i he tawalu a tolu. Ka i he tawalu ano, ne tuuta mai ai a misa Thomas. Aia ne lawa o ngā ue maofi mo i hoku eike o whanua, ka tau te whito ki a siausi tukou roake. Ka ko pita vi, na e whengau e aglelei, pe mo tui. Ne pehe historia. Na ne wholau mo pita vi, koe whaiwhikau e lotu who'ou, ke ave e lotu ki hapai. Pehe na wau ki pangai, na ne toi wholawhola atu, ke toi hoko atu e nau wholau, ke kau vai ha anō. I he wholau e tau whahau, o whawhiao maupe, e tau whatahi. Koe anga, ka koe o tua ia, o e nau lotu motua. Rolotonga e nau wholau, o wholawhola atu e tui ki a pita vi. Ka pau o kumooni e o tua, o ke lotu motui ki ai. Hei kai wei koe e tau whatahi. Ka pau o kumooni e o tua, o e lotu mua, e keina koe e tau whatahi. Pea ne wholawhola atu ki e kau waka, ke puke a pita vi o ri ki tahi. Pea hoko atu e ne wholau ki ha ano. Lolotonga e ne tau mawhakawa i ha ano eni. Ko hake atu a pita vi o tangutu atu i he tau a. Pea ne whakatau wholawhola atu. E hoa whio, ko lava e whatongia. Hiri ia ne na toi wholau ki wawa, ki ave a lot who'ou. Aia na e tari lelei e urukalala. I he tahawalu tol taha, ne paptaiso a ia. I he tahawalu tol wha, ne tō ai e o wha, i utui wawa. O ku whakamatala o pehe, ne whakaiwia lahi atu ko uraki, me he aho koe ni. Nā ne tūtū ni ai ke oua toi tāmatei e tangata, he ngahi whenga tau, ai puke mo uipe. Nā ne hopo ko tangata malanga, pia ko ene fuafua malanga, i e kiri te fua i wawau, i e tohi a hosea vai whaafesi o no, o ku auha hokakai, koe masiva ilo. Nā pehe manasi tawhea,
Koe whai whakau e sine ana whai rangi ni o. O kua utui, ko e ni ngahi matalalanga, nai lalanga i he mo oi atu pou lagi, o ne maua i ha mama whakaotua. Pea mo haipi whakalau maarie, e ne maua e tui, i e taimina i kei whakapouri, a tongani, ke whakahoko e tu whanua koia, e whakahoko i pou anō. I he tahawau tolu hiwa, neu i ha whona e hou eike o i whanua, i pou anō wawa. Ko i tala noa, i pe koe whea ha whanua, i he ngahi whanua, mālohi o i mamani, ke ne malu i a tonga. O hange koia o kuhoko, i he ngahi o moto e Pasifiki. Koia ne whakahoko ai, e ne tala whono, ai au pehe, ko i taha ia o e ne mai moa fis mo. Ai au tohi, pea ne wholofola o pehe. Ko au fias, o kua whakaha atu, ki he hou eiki, o i ngahi tapa kehe. Pehe whoki ki hoku kakai, i ngahi tapa kotoa. Pea kua whakatauange, te mo fie maari ai. O ku ai o tua a he wani, pea mo mamani. Kua whakatu ia, e whakahoko atu ki a ki mo tolu. O e tui, o e ngahi tui, mo e eiki, o e ngahi eiki. O kune mawheia, ai mea kotoa pe, o ku koifua ki ai. Pea ku tau i he malu, o hono ongo tau tupu. Pea koe whangasipi, o hono tātanga. Pea ko hono whinangalo hoifua, o ku tau neke nekai. Hiria, pea ne tūru tui. O ne whaluku ha kere. O ne afuhia ki he ea. Pea ne whakatau wholofola, ki e tamai o pe e. He o tua koe tamai. O kua tuku atu hoku whanua. Mo hoku kakai. Te moki nau tolu kotoa pe e mui mai i hoku tua ke marui mai me langina. Koe wholofola tu pou wha, whelawe, mo tuku whanua. Nane pehe. Koe mea nei whakahoko i pou ono. Koe whakailonga ia. Pe nei whakahoko ia i he tui. Pea o kutau malu ai, talu mei tuai. Pea e kei pehe ai pe. O mga tuunga i he tau kei whalala mo tauhi ki he o tua. Koe kakato e ni o e tau e te au walu whulma aua. Ai mai moa tuk whanua a siau stupoula ki. Pea o kei anuanua tonga mo malu i e ngahi tā puaki o e mai moani. Pea koe fuafua taimi eni. Ke hoko a ia ko aho malolo whakawhanua o tonga. Tuku mua ki utoe whakaungat, ai talafono fis mua ai rakwha o kuhingai ai ahoni. Ko au si aus, o ko whakahaat ki hou eik, o i ngahi tapa ki kehe. Pea whoki ki hou kakai, i he ngahi tapa kotoa. Pea o ko whakatauangi te mou fie maari ai. O kua e o tua a he wani, te mo mamani. Kua whakatu ia, ke u whakahoko atu ki a ki mo tolu. Ko e tui, o e ngahi tui. Mo e eiki, o e ngahi eiki. O kune me whia, ai mea kotoa pē. O ku hoifua ki ai. O ku tau i he malu, o hononga tau kupu. Pea koe whangasipi, o hono tātanga. Pea ko hono whinangalo hoifua, o ku tau neke nekai. E o tō, koe tamai. O kua utuku atu hoku whanua, mo hoku kakai. Pea moki nau tolu kotoa pē, e mui mai, i hoku tua, ke marui mai, mei langina. Koe o tua mo tonga, o hoku tofia, tua i gawhani.
ua ki whamalo ki he ki a sioeri mai lau i hono whakahoko ko ia a historia o i tuku whanua pea mo e family tu o sene lahi. Te tau hoko atu le vai he tainimi ki he lea ai hou eiki pea kou whakawhi i ai a iloa sipu vai lala ke neanga relei ka ne whakahoko ai lea koe ni o hoko. Malo au pito. Tulo watu. Tapu mo e awhio ai tolu tahai o tua. Tau loto loto ngā. Tapu ki he tama ko tupo ono. Koe hau e o tuto ngā. Kuini nana spau ka au maa na whare. Pea kou kore atu ke u malu malu atu moa he ngahi whakatapu. Ko whai. Kai ata ke u hao atu ai. Whamalo atu ke MC. O mai e whoirea whakafoki Pea kou whakapoange ki a pita pua ke whaiwhekau. Pea talamai he whaiwhekau. Ka taki peo ai. Koe angai e tau i he lalo wafuna. Whamalo atu kai whai e rea whakafokoni. O tua mo tonga ko hoku tofia. Koe fofonga i tohi a aia o e ahoni. O kikai toi e kea. Pea kikai ke toi whehuia. Ahono mahu inga. Pea mohono aonga. Pea mohono whakaofo ofa. Pea mohono keresi ia. Tau e te au, walunga fulu maua. Ahono fulu. Koe motu ani ka pau te uto e ue i kawe inga whakaofo ofa. Lawe ki ai e whaiwhekau i Saione. A tuku peke e utāpate atu he. Ka toki hao e tangata e kia i no ke fotu o whakakakato e marea anai. O kui kai ke toi ai ha mea tau me moni te mo e ku whanau ngoa a hono to'o hake mo tuku iko, mo hiki hake. Ai kawe inga rea koe ni, o tua mo tonga ko topia. Ka kai tonga, ki kai pūri ia. Pe aku kei mahu inga pe ia o au ki a honi. E whakaaho ware i au e he whaiwhekau, mo tonga na kei i Saione. Whakaaho ware i au e whaiwhekau i Saione. Pea o whakahoko ange, koe motu ani u whakautua mafu. Pea pauna u mahalolo ai e sulai koe, pea Saione ho whai mea koe. O ko o whātuka ki mautolu tonga ko tope. O nā mautu tuku he ahoni maha mea kehe. Koe uhinga e kātoanga e ahoni ko mautolu. Koe ho haa halo koe ni e mau ko family tu, koe teu pe, ho mou ilo ki ahoni. Pea ua nā taku ia, ku kehe nau teu ilo whakalaka ia ho mou whima. Ikai, au kei tari pepe mo e fia. Mo hangangi ki he whawhonga e kau whewhine e family tu. Nau mari pe mo fia, ke tari ki mou tau e ahoni. Whaiwhekau pitapua, pa mo i kau karistiane. Whiu peo he whakakau pe koe hae mea e toi hu atu, ki he whukawe inga mahuinga koe ni. O whamore pe, ka pau e rea maha tahati ke mōni pe koe. Ka whanga o whakahu atu ki mea whao koe ni. O koe e tau ki moto koe tonga maa tonga. Koe whanau tama pe ia ai o tua mo tonga ko topia. Koe ka mea ke hea mea. Ka koe uhinga e kulawe ki ai ka inga tonga.
he kulau miliona ho mouiwi i tonga. Panga ko mouri me heli ki tonga. O kulaka ngei he pureanga pachet ko he pureanga tonga. Pako e ku whakahoa ke alu e ahoni, o alu ko aho kātoanga pe. Ka koe aho e tau manatu, ke whaiha mea. Ke tatau mo e tuku whanua ko whai ki lani. Ora area mai ka kai ke he tau mātu ka tua, haha mou mea ku mau. Halata. Ikai, ko tau mea ku mau ko tau toi tō hake, ai tonga maa tonga he ko mou ofa ko whai ki tonga. Hoko ia ko fu toko ni lahi whakauri uria. Ora tu mea tala noa ia tuku whanua ki lani. Aula tu pe ia alu, tau ngā weke. Koe mea eni o tokoni ki he whanua ane ko ure atuai. Tokoni ki he siasi, tokoni ki he whamiri. Tau eni e fia. Moe lakang he o mou ofa ki tonga, i he paanga ko ku mao he pureanga tonga. Koe tonga maa tonga ai. Whanau tama ia, ai o tua mo tonga ko hoku tofia. Ofa ke tāpua ki mo tolu e showa, atu haiwi ke whai ake ngai whatongia, rewe e whakahoa o ta tau atu. Ko whamalo heni, ko loa poto me hau eiki, whamalo atu, i loa sipu vai lala. Ko gore heni ki tā mea, tā i mahi ko i whasetaha, pia heri ko ia, pia te tau toki hoko atu. Malo. Tari mai, tau, pika, poa, ele hoko, lea, la, Kolong mai ako yun. May Pacific Secret. Kuakian ay may ofakweni, kimuan, ay lea ko yan, may marami kalani mo. Kakakipe, koe, kami sinakabay yung lawan, fulo au pito, pea, kokore ko hiko pasina ni ay fa, me kai ke lawa o lau kitai nimi,
ko hi ko e tau polo kalama ka te ukore pe kia ana whapafonga o e Pacific Secret ko ni une fua kia nea ofa i whakafe whakalanga malo kokore ke tau karitari whakafe whakalanga pai te kau pi ta poa malo Oe kawinga rea upe pitari kiriki. Ai kai wei ko ni ko ni te pa ka ko si ka kai te tau. Toyota Lexus Tau atu e koe kato tau maa o ta tomba. Kawinga pe koe whakakaukau oe rea koe ni pehe pitari kiriki mana tui ko hai koe. Kore peke u lalo awa atu he ngahi whakatakulala. Na e muaki he motua se vanita e otua pe moe tangata. Ai ata pe muaki whakamonue koloa ko fuaki moku he komiti tua sene lahi. Koe aho e nia nai ta iloa. Ya na gurere mai mo wiloi pe sene lahi. E tau ko o si, e kau ea uhinga lahi nā ku whaingata ia ai, i hono o mai gau ke u whai ai malanga. Ko e uhi ko e te bile mua. Nā mo mea i pe tau ko o si, nā kai ke u wofia u he te bile mua, nā maunofo pe mo e kau lalo wafu he pā he te katoa mai tau ko o si. Ako hiko e talanga fua ke tau, e tau ke te gani ko i loa mai lala. Rele mai i sune e tau ni. Pea na ukore anga i loa. E alupeo whafafonga i maua e te pile mua i e kātoanga whawheta i sune. Na e tutune i loa. Ke urele tau te pile pe kai kahamea koe alo i palanga o tau pile mua. E tāia e winga na whainga tāia e ke utari koloa malanga e a koeni. Vigo sino i bia. Ukai ia ngai e me whenga he tau te te whenga. Wai kua hero. O mo mutu a se wani te pia. Whakotua e mua he. O tau tu e ka whaaki he maa. E whawhawhonga he o wiki. E tau tau kau ke te he whaaki mata o. E o wakai haki. Tau te o ngō koristonga he maa me moe mata o. O whaka whi ao e. Hou e ki moe koriskotu po. Ngahi me aia na e mua mua i he konistu tone. Na e mua mua e tukwhonua e. E a whuake tau atai nā e au te he kakato e konistu tone e whonua. E whotu pe mua whare maa e koniskotu pou. E tawalo no tikai ke kakato e konistu tone e whonua. Ai foto e tupo ulake ko risko tupo ave ke siasi ke a ko ia ia toma ke nau ulake tau ho tau lau mahari e foto e ko risko pure anga o ave ke pure anga e tavalu valua ke a ko ia ia toma ke nau fua e fatongia fai ngau e fono nau fuko tua be mo tau ke te koe o whai whikau, o whai he koristonga aia e whadongea e lotu, ka e whai he koriskotu pou e whalanganga e whonua.
Koe whakatūtū ai tangata o ku kehe whinangalo ia o otua. Pita rikiriki, manatu i ko hai ko. Tūnga whare mo tua koe. Abi ko olo me i me lata. Kolo ko tomo rerika. E koe abi ko olo me i he hau. Abi e whakalolo. Hona u whatongia pe, ko e olo pe, mo me vehi pe, i he hau ka mo velata. Whai e tau tai, whai e whai wā, whai ki tō kanga, whai ki wharehanga, e whai e whakahiki, tui me whakahiki eki. Ko winga he hu se hanti. Tai mi koe na e, hoko a te vita koe tui, pia ne tohia e sā me ua tolu, hoku tauhia si hoa e kai te uma siwa. Nai alwa te vita hoko koe tui tok, tui iloa, tu maari e. E kai ki ngalo e te vita fitui na ui mai mei e o tua koe a sipi. Koe kua tu ia na hao koe pirinisi. Nā ne tohi hoku tau hi sipi a si hoa. Pita rikiriki mantu i ko hai koe. A honi ko hao e ngai tāo e mo ui. Tu maari e tangata tonga. Ako e tangata tonga poto. A ngalo ai hono tuanga whare mono halanga tutu. Tahe uhinga nāku lea ngai he princess si uri kap e uhinga kou whai he ngā hui koe. O mea nā usiwa he whanga kui, mea nā usiwa he whanga tamai. Whamalo atu Oeki, whamalo atu Palestine, whamalo atu komiti tua Senela, family tua Sene Whakaufofa, mu whakalangi o mu whai. Wauna kai eko si sukalaisi kai ke ukawa o he langi ahui. Mō ne rea si suna e whai se o ndawa toro. Tau hiki bea si suke o runga me whanua. Ane toha ki e kakai o tau peke a teia. Mo toa ni koe me toa se rani di pea e o tua. Mea kou fia he aha koeni. O sio o koutok wheiloa ki pia moe ki tātai ki piso pe. Koe tahi ai whaki korisi mui a nea e lalo wafu. Koe taki ho mau lalo wafu. Koe hoe ki. Ia kou wakai holo e mau no fo. Koe family tu, koe family kau hia. Wakai hake kono ho eiki koe hia. Wakai hake Palestine koe hia. Hake Satoki koe hia. E ku hia ata e komiti mo tu family tu. Kolua koe hia. O kuia e talanoa he toa sabi o la ke whao se ageni. O kui koe e talanoa koe Mighty 30 a te vita. Po koe kautoa e toko noa te vita. Taimna e hola te vita mea saula. Na e whetaula ki a te vita mo e kau hia koe niu nau toi he toa wha. Koe kau outlaw eni e ngahi whanua takatakai. Na nau hola maa toi me he lao hen. Me hao e kau tangata koe nio nau whetaulaki mo te vita he ne hola mea saula. Me hanga e te vita ome kau tangatani kono maheni, kono kau ngā toi.
Yo taimina ave e tua te vita o hoko koe tui na ne ave kau tangata koe ni o hoko koe ne kau seni ai. Koe mea na e ilo ai taua te vita koe kau hia koe ne na nau whetau laki koe ni. Taimi koe na e kei nanga whakatahaya si isu mo e kau wanga hala, mo e kau hia, mo e kau whāresi. Na e o mai e kau lotu, me na hanga o whakailo a si isu e ne kai mo inu mo e kau hia. Me hanga e si isu o whae tāno ala lahi koe ne tolu, ai sibi more, ai koini more ka mo e whoha mau koloa. Me whae ai si isu e whorofora koe. E whakafono ake pureanga e o tua e kau tānak tu hau mo e kau waka. Ka pau e kai whakalaka mo maa o ni e whāresi, o e kaha mo tofia pureanga e o tua. Kau hia e whamiri tu, kau whawhetai kau maa wa si isu. Kau whawhetai koe amanaki, koe amanaki a mai kau maa o noni. He koe kai koe fwoi a kau ia mai kau mo i rei. Koe fwoi a kau ia koe mai kau tai ala sisi a nge koe ni ko. Koe au ngaia, koe tāta aho tau eki ko si isu kalaisi. O whamalo atu. O whamalo atu. Koe tu whewhine whoko e ni. Tuku pe mua ke u ki kini atu a kesa ke whakaosi aki. Koe tamai koe a kesa, o kumakatunga e neanga pehe ko mau whamiri matu pangarerei. Koe hau ia mea ukalala. O whanongo he te hima koe ane nai. Koe hima koe a ukalala ka tae ori pia ukalala maari e piki papa. Ka koe whaea a kesa, kutupu ia koe ofewhine o pitarikiriki, o kuiloa e ha istere tō. Ia koe whahu ia e ha istere, kaua e ka ofewhine kuia a kesa toki. Ia koe whamalo atu a kesa toki. O whamalo atu a kesa molua. O whamalo atu a koko tu whewhine loua e. Ka kou tau tu pe mua he o mahe na ngāu. O whalahi atu. Koe ana e whangalai o nei i Brisbane o ku nau mai ho nau ofa. Pa koe ana e whangalai o nei o ku ngofua pe i nupia ia mo e nukawai. Ia kou talange ki he kai ngā lotu koe mo e kau whai whikau wange ana e whangalai o nei. Koe lotu koe whiau hi kātaki. Pea kua mai be tau whanau ke nau mai be o inu pia he, ke nau whakatupu i ta mai ka tau kātaki ki tau tō. Pea koe tau lotu ia whamiri tū. He mau be ke ha kau whakatupu i ta, pea i be ha tau kātaki. Rewe rewa e malanga kau ka tau atu. O whamalo heni ki a whaikau pita ua sinia i he koloa ko whaki kātoanga i tuku whanua. Pea kou kore whakamore atu te to'o mai peha ki konga o e mea ofa koe ni na e whaki ke ulau atu me ia ana whatawhehi whaone tau mo e wholau. E sa o kua uwhiewhia ke u to'o mai e kuki ai kona. E ku oa ko au hia mai o tu ula i loto sene. Pacific Secret ke whaki atu ia ki whawhi whakalangi-langi o e aho. Whamanatu e tuku whanua ki langi. Isa koe ngahi whakapuripuri kotoa o e Pacific e mao ia i heni i he ngahi koloa kotoa pe i he langa whanua a whawhine tonga tua o whātu. Pea koukore ki whakaosi ai rewa hono tari o e rea ko ia me he whakawhi whakalangi-langi e whakaosia e ino ke whotu huakau
ko e whaosia lea ko ian me he hau eiki. Malo pito ko kore kia inoke, kata ki mai tariange, ai lea, o e whakafi whakalangangi. Malo. Ore o whanga he whakatapu. Mea maari o taungari hia katoa. Ke o whanga whakatapu kau kore mua ke ki whakaosia tu e wangeange whatu pake ko ni whatu pake ai o. Ka ko kore whamore atu hala to apia mo portalam. Ka e tuka sino ka e ke whatong ia ui ki ai. Ko tau katoa ngā whoki ko e tukwhonua. Kia kuhange e uwhanga loko e tau ngā ia. Ai kovi nāni te atu ko uloaki ka moe atua. Ka kou nofo sio ke ola whiri koe ni. Pau ilo rewa o tautake le tāpua ki. I e loto e tonga. Pea kohono uloa ki whaka āi. Ai tonga ke ne ilo e ne kolo. Pea koe whamoni e ni e tau siuka e tāma. Ia i peki mea reka te uwhakatuhanga atu. Mau ki ngā ue me he funga maka o e ako. Ke whakawhepaki ki e ni. Me fuolo. Ko ao. Ko pelang. Me atu mua he. Si wala ftani. Kai ke mangoi e. Ai fusi o e awha o e hala e whakalaka. Mo tau hala ko taki ki hatau whanua. E mangoi e. Pea mau toki nofo sio ka hana uhinga. O toki mahino peke a te au. Ke taimina e whakawhepaki whakalau maari a pitapua. Ki he mea koe ni. Pau ilo no uhinga. Tauga ke ongo e ako o ia he kua lotu e kakai ia. Ki he mea. Ka koe ni alu ko whalau maari e. O whawhepaki whalau maari e. Ka ko whamalo atu pita ka te koe. Ngā hau ko whai. Ka tau nofo mo tuku whanua ka inga tonga. Pulahi e tau rea. Ka pio tau loto. Ka koe ku kore, ke ka inga tonga. Ia whetu upe uia. Ko koe e whakate whito ai. A kovina ati te koe. Nofo ma upe o whehu, pe koe wheunga. Ke hoko koe tonga, he malu koe ta ati ta po ula ke tu whonua. Koe mea ke tau ngā aue i he lea atu koe. Pea ko ofatu kia motoru kotoa, ko taha peia ki i popo, ko teke aho tua whatu. Ko whamalo he ni kia palo pesa ino ke whotua kau, i hono tari o lea koe ni mi whakalangangi. Te o kore he ni ki he tāme, a tā i pe whai whasi taha kai teu ai o wau i keke. O ne hiri pe whai whasi koe ni, pe te tau hoka turewa ki he o wau, o i keke aho koea o i tuku whanua. Pea mō whakamore, koe toko ni mai ni kuna o mau kore ke nau rea. Ko os o mai pe ai polo kalama, pe kai ke to e tari ha taha e kore mai ke rea. Mō kātak whakamore, ko hi koe polo kalama, ko tau whakahoko, ko au koe whakahoko whatongia pe, pea ko kore whakamore atu he kai ke tau to e tari, harea o kai ke o mai i he polo kalama koe ni ko mai mi he komiti. Malo api ko kore atu tama tau pakatau, sia au koe ni. Minus,
Pea koia ko kore ni ke hou eiki ka taki. Mo mea mai pe pea mo whakawhi whakalangilangi. Lua ka taki te tewe. O kata itu betul kiolonga kita kira pea kita manatu itu fonua na fai he kolua kita o muyai haki fonua muyai haki Taha, ua, tolu, Hey to you, happy birthday to you, happy birthday dear Consolua, happy birthday to you. Cantare ai gari, lui che fa che cosa canterà? Anche tanta kita, Fia au pito pe kau tangata o kata ki
e whakamonuka e keke, tātaki. Whakamonuka e keke, pea koe keke ko ia, ke inasi kotoa ai, ai tonga kotoa pe oku i whareni. Malo. Yeah.
peto pe mo malo mo e katoanga fia ko e fia ia ai tonga o pepe fia ai tonga ko e te teu he tainemi e tau ngahi tau olonga te tau hoko atu ki he taimi o e tau entertainment o e aho ka ki mo aya ko e te ukore ki a ana vailala ke ne whakafofonga lea ma ai kauwha e kotoa pe o punau i heni. Whakafofonga hau e ki whewhine, malo, ana. Kore ke u whatapu ki he awhio ai otua i o tau lotonga. Whatapu ki he awhio ai hau o tonga. Tama ko o tupo wono. Ko tu i o tu tonga. Whatapu ke tahine kuini. Kuini nana spau utuku ahu. Ka koe whehuhu ai tonga. Whatapu ke pirinis kalau ni. Pea mohono whare. Mo whare hamu he ofu. Tu mua ke uhu whaatu he tala whatapu kakato ko kamata aki o tau haawhanga. Tarangata mua ia te au o whai ki tua mama o atu. Kau whakafofonga si kau whae kotoa pe. Mo tonga kotoa tau lo nuku heni. Ko hiko i maalari. Ta mo mahu inga o e aho. Pea mohono anga, pea mohono alunga. Tai mahari e monua ia e tonga kotoa. Tau lawe ai he aho koeni. Kai ke ulawa a aua. Ko hai au ke a aua. Ai mahu inga o e aho. Pea mohono ope atu. Ko ku whakautua pe o whakafofonga atu. Kau whae a tonga kotoa. Moi kau whae ai tū o loto sene. Ko kore whamore atu, ka inga. Ko sine motu a whae tū ai tū. Ko whamore atu e whakawhotunga, ko ku whanau wen. Lua mai lau. Ake sa toki. Seshi. Una loto. Mo whamore pe, ka kuea hanga e whakawhotunga. Ko toho tu ape ai whiwhia. I kai ha whahinga uhinga ia. Ka koukore whamore atu. Ka pau o kuiaha to o whatongia whiaha laki ai whanau. Ko tupu pe me whae koukore whamore atu. Kai e ofa lahi ki a teki mautoro hono kotoa. Tuku pe mua ke whakafofonga atu. Ki he tama ko tupo ono ki tonga. Ai ofa tua. I ngahi whae kotoa pe o sene lahi. E mau whia mo e mau lotu. Ai whare o tupo. Whakahai he aho koni ai whia ta e whia tūkua. Ke whai pe pōpau e ngā au e koe. Koe uhi pe koe teke lani. O hamo he ofo. Wa malo atu whai whekau. Mana wa o kuto he taimi kotoa pe. Tawange pe mo si hova. Ke whawhonu keresi o mo ui. Tawange pe mo si hova. Ke ne whai tāpu e kina whanonga au kuwhai. Tau whetuku mai a koloa. Pea mo oni ai puna ke. To o eki honongu tuni pea ai pe ke fuma wha. Ke ni lawa hono hake ki. Ai huafa lahi o e awhiona. He oku lahi a si homa. Pe oku to tonu ke lahi hono whakamalo ia. Me ape oku mau kore. Omi ho mama ke lahi. Omi mo kere si ke hulu atu. Tataki ake ai whanonga anga oku whai. Pe whai tāpua ki na mai ake hawhangani. Mo e tonga kotoa pe. Omi haloto lahi. Pe moha keresi oku hulu atu. Ke fua ako tau whatongia. Tahui ako tau mahanga tai mo o tua.
Levele vai whakahoha atua o wha. Whamalo he ni ki he whae ai family tō o sene lahi. Ai lea whawhawhonga ngai whae ko toa pe o sene. Whamalo atu. Pea te tau taritari lewa heni ki he tau olonga whakawa. Ko mau sai. Malo o pito te tau hoko atu lewa ko e tau Taimi Entertainment yeni. Sai, ko tau nga, ko rea ken ki whaipikau ka pita po. O koe wala pola, ko taha. E whanau. O mai whanau. O mai whanau ki hen. E fi mai mo e puha. Kau polo pola hamu. O mai ki hen ka pita pua. E o mo i whaku a koe. Ka kuke tunga anu. Ko ku teken holangi ke ke. Aui. Halo. Maria, whakahoa pita pua tahafe. Ango ya kambere. O wa toi toha taha ko me ko pia koe. O mai mo i puha pita pua. O ko fuaki pe ma to ko wa sisi o pita pua. O ko i hele kita masi. O mai kita. Ko Paula di kiri dia puheri, kau sinto kilo i bene o kukeken. Kamu matula pale yau kau huki ya mo. Kai masi. Tahu ya kiboi. Onela. Sai. Ete pile kole fitu kan mo kayo matona. Koya ko to ko walo pita puwa sisi. O kai peke moto ya kea ka ko ya kai ai tau ka ke o si su tau lo tu ta ka si ka ya me mo fa to e ka lo tau ka kai yo au no se ya ke ka lo ka o te tau we ala ki mo we so ya o tu ka ha ba oi ama ana ha o tu fio pare o kai ya tu dia tu koe tata mau peng pare ko kute pile kato pau ke muteam ke ko la pumukai ke mo mai hatola mano e mo mata pe tu moto o mo hape ke tonu la ke tu na pita ko mo to ko hape ke puria la to yo oya ke tahap mana gitu eka ni lawa pakilau ya he ayo lawa kedua tahap tai masih tai sama ya
whakaturo atu. Moe hao whanga e kini. Kai tuku moa me whakahoko atu whakania e kini. Whamona e kini. My Teaupa brothers. Kau kau kehilangan kalau orang apa
whakatina e au, kai te kau ki ka pua, te kau na tā mati e tū, wena tū ka whaaki. Ia te au, ha mea pe, o ku tala ka kina kou, o kuna fua pe mo nai nai. Te hele te he, na nuola, koe taha ene ki te whine ngā ue a kau te au pa. Tau ena ki toa te mau, te o mai ki hene. Te o ku whaaki ia, mai ki mo tō. Ko whakamalo atu. Ie fua whakania te toa te. Ko whenga ku moko punana ko puhanga ko tō aro si fuha te tu. Te ki mua ke taurunga hoki moko punana. Kore atu, pāmiri, maheni, kainga, o te mauto e tū mauto whakapare, mō mamaka te ki mauto. Te pe mauto ki he whaalaiki, o mō āno rea, tāgoi ki che. Kalau kita mau menyebarkan para sahabat akan berkomunikasi komunikasi, kata pemukiman orang itu. Jadi mereka sekarang berada di provinsi. Dan itu berada di sekitar Malaysia sana. Kalau kau pergi tahu apa yang kau
Pai se kau ka mai ka pa salangan ko ngai ya pe ai ko ki lo lang sipita so ba na ki fa pe na ki kia e amo mo ki na ko ai ko ki ko ni pe na ya to ta ha e to ko ni atu ki na o sa ma ko salah ya ki de le ba na lang to ta ta wa Oleh tu kita tahu sana yang mensokoni maka kita kita pilih koi koi dengan ofa pun nak kuaki ya moya kita pilih ke kuaki aku ada sokonya malu. Oh
Monoko, ay ako ay kakulong ngayon, may tiyaw pa province. Pati uang ibigay sa tako ni, kaya ako ato ay tayo mo mga family to may luwagi. Katong beluwagi mo ko ay tawfit siya. Kung kita luma, oy, tamon. Kung ta luma ya, ay fanga to ko wa teau pa. Kau kiai, ananiola lavaka monomo, tama foki. Ay pangakoa o teopa brother. Kawai pemo maniola mono hoa. Kama foki alieta o tutaha mono hoa. Pehe foki ya fuspoma. Koe kita alunga koe ni. Phải thế nào thì ta thua cho nên hành động mắt của chị có như thế mà chị về để áo mà xuống cái cùng nhỉ tao đi ta phải có cô này thì hai phải cái đâu có cái ngã thì ốp vào đó để đến một thôi ta mà không anh không ý kia thế thôi kể cái ngà family tu người cái là trong một tổ bây giờ cái riêng ông mẹ mẹ hùng cái má không cái cô rồi rồi cái câu nó là qua mà nóเป็นความรู้củaเราlúc mà rồi đi rồi ông cái gì này à ông lo se sexo te alfa kama alisapekea kokore neni de DJ tataki kita imai afas o family tu a igiofa Boy
Kalau dia ke fai dia tak tahu
Papaya, si suoki, yang mau toma itu lah. Pokok lebih ufama, kata tu osi, kata puah, kata mesti mau tuan di pakakokwa, kita wonu mati. Pakokonga ya tu ai, kami itu orang senego apa Kristeni, Alfabeta, dia kita koni senistaan, dia Sony Titeau, orang itu, konal opa, kamu dia kuang, kau ini, kau kamu tak Kristeni mama hati, kamu dia nanti, asal mau mama, kamu mau follow dia, mama itu kamu, ini no, kau lantai masih, kita kahong. Di lupa pun atau yang kita kita fakatah itu fakatah sih kalau pun kuah ini kita nak kita tahu aleva for koya kue teki orang wasi koya tu Pakistan morawete tu lagi con mama tu ake di mondo Kami keluar ke kuati mai pantai kau isi tunggu ketika kali. Kerana mana kalau. Autor ipe motor ele kami kiai. Kira apa ini? Kue koma beliau kau sesuai naik ke mantu yang kita ini. Kue kau akses aku keluar luar. Pakai kita ini tu ini robot okai mulu kuya. Koi pakai kita ini ni aku tu ni ayah alu kagai tu ini puak fanu tanah. Kau huri api mulu ni. Itu fesini lah tamai lewat foto nampak dengan foto kalau di mau. Kota awak datu kuai. Biar kami kita nak lewat foto bertamai, aku tu buaya. Saya. Nanti ke mahino, kekali lo betul untuk ngafar. Ada pada tema awe kau mama yang pano ya. Oh fat.
whamalo atu meni ki he whamiri tō sene whakawha. Malo ofa, te a malo e fuaki. Te o hoko atu rewa ki he tāronga hoko, e me tāronga ea me he whamiri tō sene rahi. Ore, se lolo pakope, ke fuaki a te au pakoeni o e whamiri tō whakaoka sene, fuaki atu ia ki he kaitaka o whāra. Ka hoko atu e taulonga hanoko, taulonga ia a whamiri tō sene lahi. Ko atu me tō tātou ni ka hoko atu māro. Kau kore ke hao hake he. Oi aho o he tuku whonua, ke hanga o whakailonga i hoku tonga. Oi aho e mohono tala, ke whakaopo ofa kono whakahino hino ho tatonga. Ko ki whina motua koe ni, ko kuhingoa, ko una loto sio kasi su kalaisi taptafo ki mea kovi whai ke au ki he ngata anga. Koe kulere mai, koe ku tangata e iki te amei la paha. Haa tātola. Tataka motonga, haa pāsāsā. Maumalanga tuiono. Ko mea koe o kumahino ki a te au he ahoni. Kou fie fia ka koha fie fia. Mā lo whai te kau mo iloa. Ko mo tala mai o kou hao he kau hia. Mohe mohe pe laione. Oi wao mapa. Ore ore o amalai aturi. He kuone hanga o iroi. Koe taimi koe o e sio ki he ngahi fute walo lalai fisi koe malai aturi. O ku tapu ke wei. He kono tala e mi he ahoni. Koe tuku whonua ke iloi e una hono uhinga mohono hingoa mohono tupu anga. Koa wia koe whine motu a. O kuou whai e au e mea koe whai patomia. Pea mei he kolo o e tu i pere hake. Isa alo tere, a malu malu a vurirangi, na e hake mai a ka tempu ki. A tolo pona na e whakasuka i a he kai ngai ala tonua. Pea ko e ku whekarei koe ni, ko hina e ku fie fia, e pita. Ko hui koe ahoni koe kau pola pola, alo tolu malapo holonga pere hake. Koe whangatonga ane kātoa. Pea koe uhi kou fie fia, ko kai ke whaka asi o kou kau he hia. He kuia i hono tala e tau o mai ki a sereia. Manatu ki ho tupuanga. Koe uinga ia o kuou, mā epa peme ye o molu malu tautu. Koe uhi ko tunga ane koko sami utu iono, ko whai whekau. Sami u finau, ko ne hoko koe tokon tau paanga kai haa he poni. Ko hoku tunga ane taha ko Stephen Fine, o kone si kei he holo. Kea ko au rewa finu motua koe ni, whakahala mo lau koe. Moni e lau ka e motua, si kulu ne mutu huno. Manatu he mawohe hiwa i nai tingi, pe hawe pālangi o rea ke ki tangata eki vai vai. Kote pālangi ka pe he pe tangata eki. You know, I know, yeah, I know. Wakatu tala mai he pālangi ke finisia ene tala noa. Wili fia ho tala hopo. Ko hui, ko nya, ake sa, sai pia kita puai wa gere aku. Ko una loto, taino kurea yo ke ma una loto i ke whakalongolongo tonga ko toa ka whalongo.
Tai mio kai ai ho mea, whalolonga o na loto. Okay, no pe tatu u. Thank you for understand. I love you, sis. Family tu. Koho ku kongai pasa sa, ko kamakai hu pare. Oh, famai pita sa halo tu mai kai ko ni. Tai ngatonga family tu. Ko awia ko ofa tonga ane tahike. Neo hapu loto. Ko hapu tokton. Ko long hapu mutu tonga ane. Tau te fito ta ko na wo helo. Kane na ke ko na tala ki kawai ne pe ta to prata. Ka kai ahami sami tu yono. Lahir tamai ka se kana sami. Ko tupanga mo sami I holonga. Ke fine tupai fae tamata tupai ya tama. Ka ta kai fala foka sami holonga ya kirei ma tu apa leono. Pea kai mone lau ko emotua. Ko hola me le ma tu he te to tito ya ho na ya ko. Kai ke he ko ki fatongia ua ki o peheni. Sekretari. Ko pa ya ho tu rea sai ai o tuma. E o to ngam. Io na pe kon ko vi. Ko puha ai sekretari ma e pa ya mehe pola ai o to. Ko ki tu anga kapapulu ko e. Sekretari. Ala loa he. Naka o superia porque mate ko ka witoa maya. Ko ki teki e pita pua. O ko loto pe ke alwatu. Avai o hui teki o pasi hanga tonu pe ki a pita pua. Pe mo tau ya te pa me o no mo pa me taha mo ani se ko lu mo ani se no ave ki he ka lua mai au. O wa na ko to hua mai ka na lo to tu ya. He ko tama yo te he te ho. Au o se te tau he lua. O ku iai pe mo e tu uni o te pile a lo to. Koko e peo ku ke iai. Tuku fonua ko atonga te ahe ko ni ahe kai pora. He koi aho pea o tua mo se astu ko uluaki na ami o haki ki tau fia. Ila mo pea le ahe koi osi pe eni. O mone lau ko e motua. Don't pick everything. Everything sao. Ai ai whakamalo atu family tu. Saya pukau ke kitu fuoloa he o tartala noa ko uku ko fuminira ke mo ko tona. He kai mama na yo pasa sa o wana kakai kai fia. Ta ko e kai te ke o ma kwat fa ma kulau lima. Kai te he whakamalo atu kentan. Whakamalo atu MC. Ie kulava mai kore mai ai family tu fa talu se na tu he ane nai ke si ai na tau o lunga ka nau ai. Ke ako ya mai ane a malo sa min tu yono. Ai fa ta pong pong ya o lo fa manatu mai. Please be patient sis. Ko o fa ya tu ki motol fa tu mane o fa erenoa o fa tu lo ai lang tau kat vai lao. Kai ta ai mai ko ki ta ne ko en pe ko ki fini mo to ko hiki ko no ta wo longa ko ye na ne fu fu ha kai ai usu fu ya ko afra ne ta mo ko ni ko ha kai no ko he family tu ko au ya tau au ai de ta hin ko ki fini mo to ko ni e ose ahoni family tu ko to pe o ta wa ta ya e ose ta au. O kake fie mau hatahaya. Takapau mo fie mau, mo makapare ahoni. O hike afe patukwa, he kutoko tolu pe whakate kwa pe mo sabi mo nora. Kameo ngoia, koe turi e huake maaria. Paula mohi,
more ka ke hulu i mai. Ai foi tahi ne tau o lunga toi la i nei o e nda mapa. Tua o wha.
Warua te whanau, e tai mi whako e. Oi pola e fitu, ke pire e whahe puaka koe na makonga, whamini tu. O mai ki e ki ana ko pua. Sai, pera e pasi ke volo ko pasi. Ai! Malo pito pe ko kore atu ke tau hoko atu ki he tau olonga ko ni o ku hoko ka hire tau olonga ko ni ka paule wa pe ya tau olonga pe whaka hoko mai ka pau ikai ko whaka osi pe nga tau olonga ko ye te wang pe ke to ta ko ni ko tau olonga ni me he tamai ki o lolo paongo malo tulou ko kore ke uhu whanga he whakatapu kua osi hono a whaki. Ko whakatapu heni kia iloa. Pehe ki e tangata whakaafe whakalangilangi o e ahoni. Iloa ko e maulele mai pehe me he api ko lolo pāngo mo e api ko taliangi ki he hau. He oko kei, iongo mai ai whafonga e mau whae te pehe ki ala akuru. Koe whae na mau tupu ai, na e ua pe me ana ane mo ui aki. Koe whale pe o tupou, mo he lotu. Pea neongo koe whine eiti na mau tupu ai koe masiva. Ka ko ene le leitaha, mo ane me ana e mau. Na e lele ke take, ke teke whare o tupou. Ki i tola e taha koe ni pita pua, te kawe ki te hina koe ni, ke lere atu ki o lunga,
ke hu na alawa i hakapainu a mere tahine mei lolo paongo mo e api ko tutulu pe atau. Ka taki pe pitapua ko ke mea i pe to onga i te hina ko e nā. Ko kore atu ke tā mai ai whasi e mau kui mele mata e le. Wisa paurine ko e mau fo i pere. Liku paongo, la kulu fefine, hau ki loto. Malo pito, malo atu ki he tamai kio lolo paongo, malo pito fa hako fatongi a ka fo fa. Te oa ngai rewa ki toko taha ko ni, ke hoko atu e tau olonga whaka osi o e aho ni, malo. Tulou, kau hao atu he. Tuku ke u whafafonga atu. Ai sake woni pola, te katoi umu, woni pola. Kau maas, taki ai kalase kau tai mahi no. Ke mau kaunga kau he pue, oi aho i tuku whanua na i whai i pou ono. Kai ke tau toi whakaloloa. O kuiai ki teki o tahine tau olunga me whola osi, moi hake anga lotu. Tahine ko toi umu. Tuunga i he ofa a i sake te hina ko eni.
Mo ngau e au ngā mateaki nā o kune whai, o ku tau kātoa ngā iai i e ahi koeni. Koe ki teki, o i tau o runga, a to e umo ai saku un pola mo i kalasi, ai kau dat mahino. Funga waka se stonga tawa daina tonga. Ke mau kau ngā kau he mālari o e ahi koe. Koe ki i tolai tolua. Pea o ku loto lele i pe. A to e umu ke whoaki atu ia. Mai whai whekau. Pita pua me kolo tau ko vela ta. Seuke. Kai koe whaloloa, TJ. Whahinga whasi pe. Koe wholau si ia. Whahinga whasi pe. Mau os mau pe. Pita. Kataki pe anga e tatu o mea mai ki pangai katau whakatete. Loto peke whakahoko ate ki whatongia koe ni, lolotonga o ku tau katoa mo ka kato heni. Ko a pongi, whanongo. Ko a pongi he taimi tolu taha ua tolu PM-a. Ko PM-a ko hinga e fiafi. O ku whakahoko heni, ai whakataha ai family tuhu. Ko e whakataha koe ni, mo lava mai ki ai, koe tau whakataha whiri la kama. Ki he ua afe ua. Ko kore whamore ke tangata ik Palestini, ma upeha malolo kai tala ke whanonongo ko ni ke iro he kaina. Ko a pongi, taimi tolu, o ku whaipe i heni. Kono ki tūtūni, ai mo ke mahe lue atata mai. To o mai ha me i sanuisi me i keke fo i ino mo e ha ke tau mau whakataha heni. Whakataha mo i tangata eiki whai whekau. Ko ku sio peke ho e ki ka iloa peheno ni mag mahino whiunga e kurea. Ko e ua ki ai. Ko e ki i pola ko e ni nai teu a eni i he ni kai ko e i mui. He sekeritari. Ko ko e pe koe tu whakaofo-ofa, he nga mu whakaofo-ofa ni whi. O ku whaaki atia e au e pola koe ama mou tonu. Mou orewa o te mou manganga.
O ana mouto e whao I mui he. Mou hao moutol o whao I mua I he. Pea ko hono wā. Ko orunga koe. Na e keu ia he e pareskeni. Mo koloa matani. Koe koe peo ke lava kaka ki unga kaka. Whao. Koe aho ia kātoa hau ke he. Pea. Koe whakaosinga pe e kurea. Whakamalo ke MC he kā taki kune whai. Koe te whine nia ki loa ne MC. Taku toki hanga pe e au ria mai lau e mau. Ka neongo ia. Ko mou tolu koe na nai ngahi pola. Mo o mai ne espurake si wha o kai ngā o whaatu. Maloheni kia Aisake ka me hoa na family tau olonga Francofa pe me tau olonga mahana na me te pukara hoko. Kimo a te tau hoko ato ki he lea whaosia aha koe ni. Mau ka tati peo ki whakalongolongo hiko. Kai inga tonga, he kai ke tau toi mak e tau tonga aho pe hei. Ko e ne osia aho koe ni, ko e ne alu angaia. Ko ia na ia mea whakaofo na tau whanongo ki ai hereti o. I he aho toa pore lulu. Tau lai whahinga heni keike nau ilo I leanga whewhe ko ai whiri. Whiri whare area ho tau whanua tupu anga tau ofai. Ko ia mau ki whakawhanongo mai, ki miniti pe ua te o atu rewa e o lai whiri. Pia mau alu ai pe mo loto whia. Ko e whiri e kau no pere, whakawhonga e kau no pere, toko hiwa ki he wafe wataha wafe wanima. Whakawhonga toka tapo. No pere vaia, no pere tui wakano, no pere fohe. Hapai, no pere tui hangana, no pere whakawhanua. Vavau, no pere tui lakepa, no pere tui afitu. Niwa fo'ou, mo niwa topu tapu, Pirinisi ka ni walu fotofiri. Pea ko eua ko no pere nuku. Ko e whakafofonga ia hiva o e kau no pere o tonga. Ko e whakafofonga re vaeni o e ngahi wahenga e hongo fuluma fitu na e whiri e kakai. Tonga tapu luaki, te vita whatawehi puloka. Tonga tapu ua, tonga ta uhila mo langi fasi. Tonga tapu tolu, siausi ofa ki waha folau sovareni. Tonga tapu wha, tatafu toma moeaki. Tonga tapu nima, toketa aisake valueke. Tonga tapu ono poasi mataeretei. Tonga tapu fitu sione shengsta saulala. Tonga tapu valu semisi tawelangi whakahau. Tonga tapu hiva 17 tau mo ua. Tonga tapu hongo fulu, whaiwhekau toke tā po hiva tui o ne toa. E ua tahataha Daniela riku ki hihifo pusimalohi. Hapai taha ua, viri manua pangai, whakao siula hingano. Hapai taha tolu, veivosa light of light toka, taka. Vava utahafa saya mau piukala. Vava utahanima samiu koita vai polo. Vava utahano biliami waske lato. Ongo niwa vatau mefi hui. Katoia kau whakafofonga, ye tau wafe wataha ke wafe wanima, ye whare area tonga. Korea tu tai mata foi fase taha pia ka hiri ko ya tau fia kotoa I he whiri ko tau whai tau whamalo ai heni ki he whakafe whakalangi ahoni I he ene lelea pe pea hoko ai ai whiri whakafo whakoeni ko e ui pea eiki ko ia korea ke tā mea tai mata foi fase tau tō kotoa fia pia ka hiri ko ya whai rewa tau rea whamalo ai ahoni
Kore eu whakatoro watu. O kore whamungore ke o ngāwe aki te ngāhi tala whakatapu. Ai kamata mai ni Sayone. O tawa o mai ki he holo koeni. O tawa o mai ki he taumui o ngāwe anga a koeni. Ia ko loto be ke u ko o atu be ha whakamalo. Pere ke mautolu katoa i he efiaf koeni. Whamalo ki he tangata e ki whaiwhatongi a malanga e a koeni. Ai whaiwhakau pita rikiriki bua. Wate e mau whakamalo mi he whamiri tū o lotse nei lahi.
o tali lelei o ke lava mai ke whakahoko e whatongia malanga ia koe whaka langi o e aha koe ni. Whamalo atu i tangata eki hou eki o i tū o lotu sene. O lo i be ku whai e holo ka kou sio ka te koe o kei mātia ki si ngā ue e tunga mātua mo whinu mātua koe ni. Kai te ke toha whakata. A magongo, mautu, whai ki mautolo. E ke mea mai. Ke tō kakawa, mātia ki. A ngā ue, nā e kamata mai e whai whekau. Ka mālo atu whai whekau. Lawa ho tau aho, tau toi ahoni. Koe māma koe na ke omi. Whai ake ho tau whaka māma. Ko ulo, ia ko puho. I māma ni lahi. Pehei kai ke toi lama ho ta ofi. Ai māma a koe loto e tū. Mo kātaki o ki i whakalongolongo hifo koe lea. Ai mo ui. Ai tonga. E tauhi. Ia mo e totonu ai o tua. O kui kai koe totonu ai tangata. Koe fia anga ai aha koe ni. Ka neongo e ulo e māma koe ia. Ka mou manatu. Na e puko. Ai māma i kāre vare. I e kolosio sisu kalaisi. Ko ia bea ai māma. O kui ai hato e māma. Hange e koe māma koe ia. Tau whakawheta i ai. I aha koe ni. Whamalo atu ki hisi tunga mātua. Whine mātua. Ai kulupu tū o loto sene. Mōtolu ne whamata vela. Whawhawhonga mō whia. Lama le rei o e whatongia o e whiawhi koe ni. Mo e ngai whatongia ke. E parestani ka o maa skeritari. O godo e whakamalo. Me motua koe ni. Koe e whiawhi anga o e whiawhi koe ni. O kuni whakatahataha i mai ki tau tolu. O ku tau i he whunga waka ke he. Ka pau te ke albe koe i aku ke siasi ue siriana. O whiaho pia koe mo e ue siriana. O ke albe koe maamonga. Whiaho mo e maamonga. Alu bea siastonga o whiaho mo e siastonga. Ahoni. O omi e siasi kodoa be o tau whiahi. Pia tau whiawhia. Pia tala ho tau tonga. Koe whiawhia ngai o e whiawhi koe ni. O tō e ngai a wahe e whakasiachi. O au ki he ngahi korisi tutuku. Ma tu e motua koe nina a koe korisi tutuku. Pia kou whaatalangi ki he kau ngā ko tutuku. Nau whaafakaanga mai ka te au ki alo mui he reka a tere koe nā koe. Pia talangi ka nāta. O kai ki utokanga ki hono a tere. Mea koe o kune talama i o kou ilo i kou tui ki ai o kou mo oni. Koe kou mui ia. Pea koe kai ki, pea koe tau koe e kauria hona hen. Ngai ngahi korisi ke he ke. O tau whakataha ini pa tau whiawhia. Ko lo tonga e a koe i tonga ku whake koe tupunga beia ku lahi e bobo e kau korisi tutuku. Kau kapau te tau whakataha beheni o whiawhia. Pea merino rewa e tau whanau i whakatonga. Koe ko atua e whakamalo me he paresideni o maa hoi ki te mou tolu kotoa te ko mou lama mahi e whiawhi koe ni. Ka whamone more nā tōha hingoa. Ka kou whakamalo ki a teki mou tolu kotoa te koe tonga. Tau omi ki heni, tau whiawhia. Whatahange ko kulawe ane nai i whalilotu. Tau tui ki he pekia wa moe toi tuu a eiko sisu kraisi. Pea ku tau hoko kotoa be taha be koe whaamiri o eiki. Tua whatu. Whamalo, bea mai au whakatoko e aho koe ni. Mei he toko ni Palestini. Samuela Whangupo.
ko e tau lotu tūku ko e ahoni ki mo e whakahoko whai whikau. Tu i lefu, tu i na wai ka pau kei heni, ta malo. Ko e ki mo e whakahoko ai lotu tūku e ahoni, ko kore whakamore atu ka nei aha to o whatongi e whakamātatua, mo whakamore e anga e whinumotu ani. Te o ko e ni ko kore mai kau whewhine, toi ai moha fo i whase taha ki mo e tau lotu tuku. Ko ia kātaki o lewa peho o mou whao, kai o lewa ke keresi e tau whio i anga. Malo apito, ka i mai fo i whase, tōko tope, tōki o
pito pe mo kata ki ato me atu kilalo kai ka osia leva e tau katoanga ahoni pe te ukore ai ki a whaiwhikau pile futui nau vai na ne lava mai mei meripoane pe a koia tene whakahoko e lotu whakaosio e ahoni. Ka hiri koia pe te tau hiwa i ai pe a whasi whakaponua. Malo au pito. Bob Marley said, "Don't worry, be happy." When Mandela came out of the prison, he was there for 22 years. When he came out of the prison, the people of South Africa, they called them Negro. They fought Mandela to give them a chance to rule the country of South Africa. Mandela said, "I would like to make South Africa like a rainbow. 7 colors, all beautiful." That's what we want to Tonga, to make it to be a rainbow. 77 colors, different color, but really bright and white and sweet and short. Kore atu family tu. Ore vai nganganga e tau whao. Ko e rea mau inga du tau whima ke tau whanong ki ai. Mo kataki, mo mea i whoko mo sea. O se rea, pa te tau toki hoko atu. Mo e loto, malo apita. That's what we want today, to remember. And we ask Tonga to make it 7 colors, different, but so beautiful and peace. I came here last year, na wawen he ta wosi, ta wen he ta hamiyai. I came here as a president of 2 of Melbourne, Victoria. I came here today. I am an ex-president of Victoria too. Well, ku happy pe, well fear. O mana tui ko Victoria ure ko ti tai mamani katoa. Aho e tolu e au whaono, lockdown. O ne atange pene mau lockdown ni he whalai te kōsi. I said to my Lord, thank God, I'll go. You unlock my feet, you unlock my hands, you unlock my voice, and you unlock my spirit to be here today with you guys, to celebrate the one and the only one king in the kingdom of Tonga. There are too many to celebrate today. Katoa ki Pouono. Mostly, o whiri na e whai Tonga. I was the same as the Reverend Peter said. I can't sleep, but I throw my tears because I believe and I trust in my Lord and my God will freedom Tonga from the patoa or whatever. That's why we are happy today and celebrate. We are unlocked from the COVID-19. We are unlocked from the devil came to Tonga. Please, we go back and give ourselves to our Lord Jesus Christ, being crucified, resurrection,
because of you and me. Let us pray. Tau o a ki kirikari o whakamanatua. Ai aho ne hoko ai ho tau whakamanatua. E nai hoko a si hoa o ho mau tauhi. Nai hoko a si hoa ke whalala ki ai ho mau tui. Ia koi ai o mau pore pore ai he ngahi aho ni. He ku mau tonga. O whaaki whanua nei whai pōa no. E lau maari e mafi. Ha umua o a ahi o kakai. E koko e pēna e tupu ai ho mau ngahi ata mai. Ha umuhai i mei he langi o tufa ke mau whanua ai. Tuku ke mau whau whakataha pa mo e kawe inga aha koeni. E nai wholo si hoa. So siwa. Ke kau hau kakai ke nau huki ke nani. Kai hono honi mono mahu. Kai owana nawa ngai ke nani. Whakawheta. E kuai e hala fo au ko mau po wai. O e hala nai fo wai a si isu kalaisi. Ki kāre ware ka mau mo ui ai. Whamalo atu. Mo e whakawheta. Ko lava ha mau aho. Mau kei whā ki atu pē langi ke a au si owa. Oa nā whaiwhaiange ko mau e ki ha mau mea, he nai ai ha mau mea. Wea pia ko mau whai ko e mau kore. Mo e whaki ati ki mau tolu. Family tū. Tau tū ke mau he tau kawe ngā. Ko e whanongo. Mo e whakaongo ki a sihowa. Ane tataki ho tau hala. Ke kua whai mea whakaofu a sihowa. I hono pure anga mo hono kakai. Ke whakataua tā inga, pia mooni pēa e tō wholwhola, tonga mō whiri whakapoto. Ta koe tūha eni, e mauno tū, mo e tataki nai whai he whekau. Tuki pē. Nea mo nai tai whaingo fua. Nai tō eloi mata, whai hono kapea. Ahoni, o mau winu merie, he whai mea whakaofo ai a Fiona. He koho mau ngata ngā koe tamata ngai a Fiona. Koho mau vai a ngā koe malo hi a ngai a Fiona. Hi whamai ho lau maari o kātoi ki mau tole ki a toi. Kawai ai whai whekau ai hou e ki. O au ki he mau whanau vare. Ka muri tu wake mau ngau e he whiakoni. Kawai e ko heka. Lava ho mau whatongia, tuku ke mau hipi ure. E ko si hoa pēna re taki ho mau whanonga. Mau tau whanua e whiakoa ni whamalo atu. Ke komiti. Ai ngai mahe ni mo e kau ngā me. Ngai mea kotokotoa pē ku mau whai. Tuku ke kei langi i ai pēa e a Fiona. Ia tuku pē ke mau kei hoko. E kau sewaniti. Ngā ue pēa e a Fiona, e whakahoko ho whina ngalo he mamani koe ni. Awa ke mau mātuku e a koe ni, teu ho mau ngai lau mari e, ke mau winu mo kai, e kōsperi, ue hongo le i hapongpongina, no ke mau tāri aki e ngahi loto hanga mari e. Peace be with you of all. Tau kreso tau eiko sisu kalais, o whai o toa mo seo lau mari e mani ni, nof mawa a whātir mau tolpua na hiri, kat whai tue tangata. Amen. Mo kanga ki o mea ki o lunga, ke te au hiwai ai whasi whakakonoa. Mālo.
Whai apa makeheni ki family tu o maman katoa. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Tau whai apa ki tuku whanua nai whai pou anō. Hip hip! Malo apita, tua whaka. When it's not safe to lie,